Saluton! Jen mi ludas denove Heretic. Mi tuj kontrolos la murojn ĉirkaŭ mi, ĉar povas ekzisti, jen, venu al mi. Povas ekzisti sekretaj vojoj tie. Okej, do unue la diablo tute iros malantaŭen, ĝis ĝi atingas muron, tiel ili ĉiam sin kondutas. Okej, tie estas la malamikoj kaj estas pafemaj diabloj inter tiuj. Do mi uzu armilojn. Ups. Ne, kun iom da distanco. Ve. Okej. Tio iras iom for. Ekzistas viroj multaj tie. Ah, ups. Okej, kelkaj el tiuj ankaŭ povas pafi. Kaj ankaŭ tie estas viroj kaj diabloj. Do ĝis nune ne estas tro danĝeraj malamikoj. La pafemaj viroj ja povas esti iom danĝeraj, sed ne tro. Kaj mi pensas, ke mi povas, ĉar estas tiom multaj, mi povas unue facile trafi ilin per simple hazarda pafado. Wow, tiu vere emis al mi, ŝajne. Ah, estas pafemaj diabloj. Mi atentu, ke ili ne pafas tra tiu truo. Ŝajne ĉio enordas. Ah, tio estas, oh. Fiu. Sufiĉe facila komenco de la nivelo. Ĉar ĉiam estas bona, kiam oni povas batali de sekura loko, ĉi tiel. Do, jen. Ankoraŭ estas... Ja, ne plu. Ankoraŭ estis unu viro, sed ne plu. Ankoraŭ estas ja unu diablo, aŭ eble du, sed nu, eble mi ankoraŭ ne zorgu pri tio. Mi preskaŭ ne prenis damaĝojn ankoraŭ. Damaĝon. Ah, jen la pli danĝeraj malamikoj, kaj eĉ pli da ili. Ups, ne. Ne, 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 mi ne ŝatas tion. Okej. Tiuj daŭre pafas min. Ah, okej, do kion mi havas? Okej, mi ne havas resanigbotelojn. Aŭ, purpurajn. Mi ne atendis tion. Okej, momenton. Mi trovu pli sekura, malpli danĝera loko por batali. Okej. Ankoraŭ estas tiuj diabloj, eble mi tamen unue venku tiujn. Ho, ĉu mi povas vidi? Jes. Eble tiuj aperis, kiam mi moviĝis pli foren. Ĉar antaŭe mi ankoraŭ ne vidis tiujn sagojohanetojn tie. Ho jes, ŝajnas esti pordo tie, kiu malfermiĝas kaj refermiĝas. Do eble malantaŭ tiu pordo estis la sagojohanetoj. Bonvole mortu. Ankoraŭ vivas. Do tio ĉi estas la kripto. Ŝajne estas multaj lokoj, kiuj temas pri morto iel en ĉi tiu ludo. Eble tio ne estas surprizo, ĉar estas iom, nu, mi diru, infera aŭ diabla ludo, tempo al tempo. Okej, ĉu mi povas batali sekure de ĉi tie? Mi povas sufiĉe rapide forkuri de la fenestroj, de la truoj de ĉi tie, mi kredas, per iri tien. Mi ne certas. Jen estas diablo. Sed ŝajne ne plu estas sangoĝonetoj, sed mi kredas, ke mi nur venkis du aŭ eble tri, mortigis du aŭ eble tri, kaj mi havas la ideon, ke estis pli ol tio antaŭe. Ho, jen. Denove tiu armilo. Ah, kaj pli da kugloj por la blua armilo. Kaj tio estas bona, ĉar mi ne plu havas multajn. Do, jen, ŝajne ĉi tie mi estu iom zorga, sed ŝajne ne plu estas malamikoj tie. Ĉi tie estas pli da resanigoteloj. Kaj tiun mi fakte bezonas, sed ankoraŭ ne tiun. Do, bone. Mi povas grimpi pli ĉi tie, eble? Jes. Ho, tamen mi prenis plian resanigotelon. Kaj mi trovis la unuan ŝlosilon. Ho, jen, estas pli da resanigoteloj, kiujn mi povas preni kun mi. Tio ĉiam bonas. Okej. Do, mi povas nun provi iri ĉi tien. Do la akvo funkcias tre strange en ĉi tiu ludo, ĉar ne nur min, sed ankaŭ la kuglojn de malamikojn ĝi movas per sia fluo. Do tio estas iom stranga kaj de tempo al tempo povas esti konfuza, kiam oni volas eviti tiujn kuglojn. Ho, saluton. Okej, momenton. Eble mi povas uzi alian armilon, ĉar mi jam ne plu havas multe da bluaj kugloj. Bone, do jen la verda pordo. Tio ne estas kion mi serĉis. Mi volas trovi la flavan. Mi ne certas, ĉu mi jam vidis ĝin. Jes, ŝajne estas ie tie. Ho, jes. Ĉu mi jam povas? Ho ja, mi jam estis ĉi tie, sed mi ne rimarkis tion antaŭe. Eble mi unue prenu unu plian resanigbotelon. Jen. Ĉar malantaŭ la flava pordo nepre denove estos danĝero. Ah, ne tuj tro da tio. Danĝero. Okej. Do tion mi ne pensas, ke mi aŭdacas preni tion, ĉar verŝajne mi tuj mortos pro la malsupreniĝo de tiuj kolonoj. Ĉu mi tamen provu? Jes, mi volas provi. Ah, fakte, mi tute atendis morti, sed ŝajne ne okazas. Verŝajne se mi restus tie, ja okazus, sed mi ne volas provi. Ja. Bone. Do mi nun denove studas ĉe la universitato, do mi ne havas multe da tempo por ekzerci miajn lingvojn, la germanan kaj la francan. Kaj tio estas iom malfeliĉiga, ĉar, okej, nepre okazas danĝero ĉi tie. Do, kion mi volas uzi? Eble mi havu la ringon por se estas tro da danĝero, mi povas. Okej. Tio ne estis tro malbona. Jes, mi tre ŝatus studi pli da tiuj lingvoj, ĉar mi volas atingi la nivelon, je kiu mi povus, okej, mi provu iri tien ankaŭ, jes, okej. Je kiu mi povus uzi tiujn lingvojn por ĉi tiaj videoj. Mi scias, ke mi jam parolas pri tio tre ofte, sed nu, mi ne povas helpi tion, ke lerni lingvojn prenas multe da tempo. krom se la lingvo estas Esperanto, tiukaze eble nur prenas kelkajn monatojn por jam lerni ĝin iom flue, eble ne tute flue, ĉar, nu, tion oni povas rimarki, kiam oni konsideras min, ĉar mi ankoraŭ ne parolas ĝin tute flue, tute ne. Ne, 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 dankon. Mi preferas, ke vi lasas min, ke vi lasu min. Sed post kelkaj monatoj oni jam povas paroli ĝin sufiĉe flue, sufiĉe facile, bone. Kaj tial mi tiom ŝatas la lingvon, fakte. Kie vi estas? Ho, ĉu? Ne. Momente mi pensis, ke estis malantaŭ la blua pordo, sed tio ne povas esti, ĉu tamen? Okej, momenton. Ne, lasu min trankvile. Ne estas multe da kugloj ĉi tiuj, sed mi povas tamen uzi tiujn. Ve. Fek, okej. Finfine. Estas almenaŭ unu resanigotanon ĉi tie. Momenton, mi preparu la ringon kaze de tro da nova danĝero. Okej, ŝajne nenio aperas malantaŭ mi ĉi tie. Jen venu al mi. Ne, ne pafu, bonvole. Ho, ĉu tiu diablo volas ataki la alian? Jes, bone. Mi kredas, mi ne certas. Jes, vi estas la pafema, vin mi volas. Jes. La diablo. Ili estas tre malrapidaj, kiam ili kontraŭbatalas unu la alian. Okej.